Sou, an lo an der zweeter Let's Play Folg, sou, ah, do sinn ech och erëm do, sou, an zwar hu se mech elo hei agebuddelt, wéi fein. Nee. Ah, Tatsaach. Oh, en Hond! Ass dat en Hond? Ja, dat ass mäin Hond. An Däerf zwar. ech schloen? Nee. Ah, okay. Ech war jo, wéi der vläicht wësst, an der leschter Folg op Monsterjuegd. Ja. Ech sinn an der leschter Sekonn nach an d'Lut geflunn. Du hues awer all deng Saachen zeréckfonnt, oder? Jap, da sinn ech direkt séier bei meng Plaz gelaf, ech krut meng Saachen, ech hu mech verteidegt. A vue datt do esou vill Blätter ronderëm gelaf sinn, hat ech herno genuch Schanken, déi konnt ech dunn un e Wollef verfiddern, deen do ronderëm gelaf ass. A lo ass schonn e léiwen Hond hei. En hëlleft der bestëmmt och an Höhlen, ne? Jo, kéint ganz hëllefräich ginn. Da erklär mer kuerz wéi mer elo weidermaachen. Maja, ech mengen. Also, mir folgendermoossen. Jo. De Pit an de Charel fänken un op dem Hiwwel wou mer eis, wou mer gestart hunn, wou mer eis niddergeluecht hunn souzesoen, fänken se elo un eist Haus ze bauen, eist Quartier. Ja. Während ech mech op de Wee maachen fir eppes fir z'iessen ze sichen. Ok. Kann ech nach eppes fannen a mech net verlafen? Ech giff ech giff just nach eppes an an d'Höhl siche goen. Huet nach een e Stick wann ech giff fir mech? Jo, eng Sekonn. Merci. Wat mer sou gutt gefält. Merci. Ech muss nämlech ech maache mer nämlech elo nach Schwäert well ech gi just nach eng Kéier an d'Höhl, ech hunn nämlech eppes Flottes fonnt. Oh nee, ech hätt awer nëmmen ee Stick gebraucht. Ja, hal den zweeten. So. Ma ech maache mech schon op de Wee. Also déi Höhl hei ass wierklech vill Monsteren dran, mä. Also Pit, dann gees du just mol dat siche wat s de do fonnt hues an dann hëllefs de mer. Okay. Fir d'Haus endlech unzefänken. Well soss si mer an der nächster Nuecht awer erëm domm drun, he? Ja, mir hunn nach ëmmer eist Versteck, mä dat wier wierklech e bësse blöd. Sou, bon, soss hu mer hei, ah, hei hu mer der nach zwee, huelen ech déi och nach mat. Et ass e bëssen däischter hei, hm. Misst awer hei normalerweis eng Fakel da. So, lo gesitt dir och mol erëm bësse besser hei. An de Charel, ech komm, ech hunn e Bou, vu wem hunn ech dee kritt? Wat? Ech weess net, jo, wahrscheinlech. Kann ëmmer mol gebrauchen, wann een. Voilà, schonn och. Sou, wat ech kommen, ah, wann ech elo méi wäit an d'Höhl gi fannen ech erëm eppes, ech gi léiwer erëm eraus. Dat ass mensch, oh ne, lo fänkt u mat reenen. Hätt mer elo nëmme schonn en Daach iwwert dem Kapp, he? Ja, praktesch sinn. Sees dengem Hond e soll ophale mat billen? Jo. Kuckt mech dauernd sou komesch un. Ach ech mengen ech bauen mer och eng Kéier eng schéin Hütt. Ma muss de awer kucken dass de dra kriss. Ach dat kréien ech hin. Sou, wat soll ech man? Buedem? Maja ech mengen et wier ganz hëllefräich wa mer e bësse Cobblestone hätten. Cobblestone, ok. Cobblestone, dat ass super. Also u Steen mangelt et hei an der Welt net, ne? Ach ech ginn dohannen wou ech eng Fakel hunn, da gesäit een och e bësse méi. Wollts de de Buedem aus Cobblestone man? Nee de Buedem net, dee maan ech aus Parquet, mä ech wollt eng Mauer, also net eng richteg Mauer, mä déi ënnescht, de Schutz vum ronderëm d'Haus, dee wollt ech ganz aus Steen bauen. Do setze mer awer dann och grouss Fënsteren dran. Ups. An Stützpfeiler maa mer aus Holz. Gutt. Also ech hu vill wëlles. Ja, fänkt net klenge Saachen un. Joel, wéi ass et mat der Nahrung? Schon eppes fonnt? Ja, zwee, zwee Schwéngskoteletten an Tomato. Ja. Ass jo net schlecht. Bon, reent nach ëmmer dobaussen? Ja. Et reent och elo a Wierklechkeet dobaussen, wéi et an leschter Zäit ëmmer reent. Dat sau Wieder hei zu Lëtzebuerg. Ah, wéi domm sinn ech. Wéi soll net fänken, ech hu keng Kuel. A muer ass Fussball, ne? Bah ja, do ass Finall. Ah, ech mengen muer kënne mer awer e Let's Play man, he? Oh, vläicht net onbedéngt während dem Match, he? Nee, wahrscheinlech net. Komme mer muer vläicht nach e bëssen iwwer de Fussball ze schwätzen, deemno wéi. Jo, ma mer, ma mer mat Live-Iwwerdroe vum Fussball. Blende mer dat ënnen an. Live-Kommentaren. Kann een eigentlech och mat mat Parquet den Uewe benotzen? Jo, ech mengen kanns och Kuel man. Ach jo, ech hunn genuch Kuel hei. Jo, ech hunn elo e Stack mol, geet dat duer? Also, wéi bass du bei mir? Ma nee, ech si jo op Futtersuche gaang. Ah jo, stimmt. Ech hunn elo mol, ech hunn elo mol e Stack, ok? Jop. Dum, dum, dudum, dum, dudum. De Buedem ass Cobblestone, ne? Äh, wéi dat dann? Ma esou ronderëm, kuck wéi ech hei ugefaangen hunn. Wou ronderëm? Ah, do. Ee Stack oder zwee Stäck? Een. Den zweete maa mer Glas. Dat heescht, kann och nach Sand siche goen. Ja. Während ech e Moment scho mol Eisen hierstellen. Eisen hunn ech och nach. Ups. Du war elo erëm ganz intelligent. So. Op Futtersuche an dat eenzegt wat mer entgéint kënnt ass eng Spann. Ass jo schon net schlecht. Jo, kënne mer och mol ëmmer brauchen. Jo, gegrillte Spannebeen. Ech mengt ass schon ze spéit, ech setzen hei d'Bléck ëmmer. Ja, gegrillte Spannen aan. Sou. Gëtt da wierklech hei kee Sand? Ah dach, do. Mee mir kënnen se einfach Mier siche goen, ne? Ja, stëmmt. Ach, ech mengen. Obwuel meng Loft, meng Loft ass och nëmme begrenzt am Waasser. Oh, merk, en Zombie. Ja, also ech sinn net. Hm. Ah. So, also meng Loft ass wierklech net. Wow, wow, wow. Stierf net, Joel. Bah. Also ech giff net ze wäit fort goen, gell? Ja. Net kéint geféierlech ginn. Ja, dat hunn ech grad gemierkt. Ze verlaf. Ass schon Nuecht? Ech sinn ech sinn Ja. ëmmer an der Küst ronderëm gaangen an ass mer Creeper entgéint komm an e gesäit sou zimmlech authentesch aus wann d'Waasser do an der an dat Lach erafléisst mee. Maa mer Glas Panelen oder? Wéi? Maa mer Glas Panelen oder pur Ah, Glas? ja. Ma Joé, ech brauch eppes z'iessen. Witzeg. Wann ech dech giff fannen. Ah, ech iesse bëssen. Ech iesse bësse verfaulten Zombiefleesch, dat ass gutt. Ok, ech brauch awer nach eppes. Ech man eppes dran. Ja, grill eppes Guddes. Ja. Huet een se Kuel vun iech? Ja, en masse. Mat bësse Kuel an den Uewen. Mat iessen. Ech man eis mol nach en Uewen dohinner. Ja. Er brauch e bësse Power. Sachen fliegen. Charles, komm mir man awer dann Glasscheiwen a keng puer Glasblécks, well se kréie mer vill méi. Maja, maja, ech hat eigentlech gemengt Glasscheiwen. Dat eent ass normaalt Glas, dat anert sinn Déng. Ja, Placken. Placken. Glasplacken. Ech weess net wéi déi ass, keng Ahnung. Ah, ech dierf net méi laang ënner Waasser bleiwen. Ah, ech kommen och elo Iesse sichen, well soss ech halen net méi laang aus. Was ist dat? Mhm. So. Ups, da hab ich en Hond drop gedréckt. Ähm, ech huele mer e bësse Fleesch eraus. Cool, klaut ech mer och mol. Wow, dat hei ass jo zimlech cool. Zwee Rousen déi um Buedem stinn, hunn hannert dem Bam ausgesinn wéi zwee Spannenaan. Gi mer mol erëm an d'Waasser hei. Sou, bëssen Holz wier dann och net schlecht fir mol e klenge Parquet an eist schéint Haus ze bauen. Pit, wanns de dech elo giffs eropgruewen, da giffs de wahrscheinlech ersaufen. Jo, ech muss mer, ech muss mech uwinnen méi fréi eropzegoen. Ech hoffen dir fannt et net ze langweileg wann der all nokuckt hei Sand sichen ze goen. Bon. Ja, an am Ufank kann ee keng grouss Projeten ufänken. Mee herno wa mer wa mer e bësse Material hunn, da gëtt et wierklech méi spannend ne, da braucht der net nozekucken wou mer hei alles siche ginn ne. Virun allem hu mer jo och schonn en Zil, nämlech eis Stad. Ja, dat ass och alt erëm wouer. Op eiser schéiner Insel hei. An et kéint een dozou soen, dass dat net elo eng sou eng modern Stad gëtt mat extrem héije Gebaier, mee dass dat bësse sou eng. Richtung Duerf éischter. Jo, eng sou eng traditionell, eng Aart mëttelalterlech. Minecraft, jo. Enderman, jo. Nö, en Hond. Well se iwwerall sou Fënsterscheiwen, Charel. Wéi gelift? Sou Fënsterscheiwen. Jap, genau sou. Sou, hei ënnerbrieche mer erëm eis Folg. Eis, wat mer dës Folg gemaach hunn, virun allem Material siche gaang, ugefaangen Haus ze bauen, de Jules ass op Nahrungssuche. Mir grillen eis grad e bësse Fleesch, oder ass dat scho gegrillt? Jo, et ass fäerdeg gegrillt. Sou, an der nächster Folg baue mer eist Haus weider. Mir hoffen op bessert Wieder. A mir si gespaant op de Joe iwwerhaapt jeemools nach eng Kéier de Wee zeréck fënnt zu eisem schéinen Haus. A mir si frou, dass de elo nach ukomm ass fir de Schluss vum Video. Bis am nächste Video. Ciao. Tschüss. Ciao.